Nengani ka tumak nengani ka sa
nago lampal mayampu subray nangani yakolo Kanggo toni winono mana yang nono oh sengsara nang liat demung syafano ya farinono anilang mano nang liang le mung syanobo nang tong keno ani lebe baktongo hene anggo seo nengani ka tuma nengani ka sama osubra anggo seo nengno ani alama ani metang tena osubra anggo seo Osubray ang gosiwo Osubray ang gosiwo Chaglia jung le birmano man kha nakar jasidi o chini kai to chini chaya to marono chini chuchu so no no ya chali
bamsa di chungno nini mokolo chungle chuglia bamsa di kai tor chungno nini mo chung tai chungle lia hosa wi bamsa di chungno chini cho cho so som sa klai lang maro bufuru pailang sinai kai tor bufuru pailang sinai nang simi se chungno ma thang nai nang se fio gui manai kai tor chungno fio gui manai Ya pango kai to ni samai tini le sung man tha nang ma ni po hono phai di sung kholum na baya phai di musana kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa meng phainai simia ayo kolok bo nanai Suhawo kai to ni sung sa sa sangsar khak sang ma pung pa phai di sung ba sari rau ba lu sa bai pi nai ham dak mo phai di sung kholum nai baya phai di musana जों borok gerak khe basai gerak khe himnani sakta layo haifana जों jot borok na waisa jesa khe bo kaslewi kalai layo hake kuthuk mawo kalaiwi thanglayo kebo tisai rphai mannai kerei nahori muningani simise borok sugo kaitor simise जोंनो kuthuk mani tisai mo thangui mano Juhadunga Pia Mera Zaka Kaidorni Hamdama Kairamani Male Shafika Pandane pailawo olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamsak mate chibairoi tenene pandawo hain hai lam sok japio belai ke hambai o pandano nai tomani bagui te kaitoni kok thairokno khnaregui srangregui bakhaw choi ngarekmani bag belai ke hambai जों tini bo kaitoni kok thai khnalainai tini ke जों समai kasam nino jakaria bijap rem chi tangdok ni simi rem chi sani tangdok jorana tei जों khnalainai oro जों khnanai tai hamrei nama thothok englia aboti rokno sudano kaitor haino hai snamui rphimano जों haksalma kamai thangibo bini assuke hamjakma tei khairokma bai जोंनो gobagui tongo जों haksalma kamai thangyako hai khlai जोंनो gobagui hamjakui tongo chini kaitor bai जों tongui langma phirogui manphimani abo chini kothoma engui tona nangana kaitor tini obo bini kok thaini bisingtui phola katharni bisingtui bini borok rokni bisingtui ringui tongo jotto bini busarokno bini khorang khnawi bini thani phiroknai borok bo bebak kmajak rok kaitor bai phirogui rejak phinai o kok thairokno जों tabo kaham khe salainai khnalainai tama khe phaidi rsamang tangsa khanai sekam bukhana tiar khlailai girana
संसार नायथागा tumai ang tangko korang sirigui nong haro anam kasima sawe mahai jaga once ago ang sangsana yakar matang na ani jisu nakar de ana ani jisu nakar de ana संसार आनाले मेसनानायो fanteryangle leya anayo jisu yakaya ana kebeya once ago ang sangsana yakar matang na ani jisu nakar de ana ani jisu nakar de ana Kanawi tontonai khapani kichingno ang tinini olangmani khorang pandawo haina hai motanai sa sobra Jisu Kristoni mangkathar bai khapangnya pharilam sokjaphiyo kiching tinini panda wo kiching khanalaibane tei sranglaibane Zakaria bichap rem chini tangdok ne simi rem chisani tangdok chorana tei kanawi tontonai khapani kiching Zakaria bichap rem chini tangdogo jeng toma sijak tong puila khuk tangai nalai krasiona oro jeng sijak nogo hakhi ang Juda bosongno phan krak khlainai Joseph no ang mathangnai ang borokno phirokui tubu phinai tamni hinba borokni sakao ani khairok mangtongo ang borokno yakaria hai angjaknai borok tamni hinba ang na borokni subrai kaitor tei ang borok sanmano rnai nei oro jeng sijak no Zakaria bichap rem chini tangdogo khanai tongnai khapani kiching Juda bosong omo salsi baini bogra hana tei Joseph ni bosong ongka salgra bai phaiching ni bogra ha phainai bogra ha ni hamari no tei kaplai amang no bebak dofani borok no manbainai khanai tongnai khapani kiching Zakaria ni jorao stesa bodol khlai phiroknai rok sase dofao khopjago Bethel ni phainai rok no a stesa bodol khlai phirogui phainai rok tei abo salgrabai ni bograhani noyongmarokni bisingo khungsa tabuk smai kacham bai smai katal ni kachar jorao kaitor borokno phiyogui mothangui nargui tongna kaitor sao ani khairokmang borokni sakao tongo nei nang angbo sakno sengui mano tomake ang mathangjaklang nei khnai tonjani khapani kiching nang sakno sengui naidi nang bahai khe mathangjaklang nei khnai tonjani khapani kiching nang ang mathangjak mangman mane abo nang ang samang kaham khlai mabaiya subra Jisu Kristo khairok kuise nono ano bo mathango abo
bo जों सामो गाहाम खालायमा बाय bo मोथांया bo maya sama bai khairok ma bai se जोंनो सुसावै सुमसकनि फियगै मोथांगो खनायतने खापानि किचिं जों बेलाय तालिखा गाहाम सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो मानमा बाय खनायतने खापानि किचिं तमुन ताबक जरावो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लाया खंखे ताबक न पयतो ख्लायदि तामनि हिनबा बनो पयतो ख्लायनाय बररक बबाय मोथां जागो ओ सुसामा बिसिंतै फला कथार जोंनो कताल खे आसाय रवै बरक कताल ख्लायो खनायतने खापानि किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट जोंनो बरक कताल ख्लाय फिवो जों आकगनो समाय कतालनि तित बिजाब रेम थामनि तांबावो सैजाक नुगो काइतर माया गोनां मा किचिं खनायतने खापानि किचिं चिनि काइतर ओंखा बेलाय खायरकमा कप्लों माया गोनां समाय कसामनि पाइथाकनि बिजाब मालाखिनो सिबायमा यागुलो काइतर बिसि राब्रै स्रिं स्रिं ख्लाय तंखा आफ्रो इजराइल संरक दरकु खे टेक्टो मालाय कुखना खनायतने खापानि किचिं सुब्राय काइतर बनि कक नाया बनि कक खनाया बनो सुरियाय ताकजाक मतायनो सुरि नायरकनो बनो खुलुमयाय ताकजाक मतायनो खुलुम नायरकनो बनो बोरियाय ताकजाक मतायनो बोरि नायरकनो बो यागुल सुओ बो चोबाया अंगो हामारि रया अंगो खनायतने खापानि किचिं चिनि काइतर माया गोनांमा बखाकि फिल नायरकनो बो यासाक sok फिवो खनायतने खापानि किचिं नों बखाकि फिलदि सुमसक ता ख्लायदि तै सुमसक ख्लायफानो माया गोनां काइतनि थानि खाकि फिलदि हाके बो नाकारै न यासाक फिनाय तै नों हामारि मान फिनाय स्रायमों मानग्लाक तावके जों जाकारिया बिजाब रेम चिनि तांसनियाव थांनायसोना आरो जों सैजाकनो हाके इफ्राइम फान काराक रक हाय अंनाय तै आंगुर बतै नङै तंथकमों मानतै नो बरकनि खा बिसिङो तंथकमों माननाय बरकनि बुसारक नगै तंथक बायनाय बरकनि खा सुब्रायो तंथक बायनाय ताबक मोंसावसे हदा कायची कमावै दङो इजराइलनि सालग्राबाय फाइचिंनि बुग्राहावो हदा कायची ख्लाय काइतर इफ्राइमनो रयरुवो हुसिया बिजाब रेमचिसानि तांचारवो आकक सैजाक दङ स्राय ख्लाय इफ्राइम आं ननो बायखे याकारि रनाय इजराइल बायखे आं ननो बिनि यागो याफारै रनाय हनै काइतर साव काइतर बरकनो याकारि रया खनायतने खापानि किचिं काइतर ननो आनबो याकारि रया खिबिवै रया बबोनि बोसा नै मानमानो बनि बोसारकनो बो याकारि रया कमा जाकनानि किरिवो बरक कमा कबै कमा जाकिया सबारक माले काइतरनि चंजाक दफा इजराइल दफा बनि खायरक माबाय बरक दफा नै नारक जागै दंख ताबुक जरा समाय कसामबाय समाय कतालनि कसारो इजराइल संरक सिरियानि कप्लाय आन्टियोकास एपिफेनास नो से बरक केबेङै बासाय मानलायखा ओ बरक इजराइल सारक न बेलाय किरिमा सिंसाखे सातकनाय बरक से तै साबा सातकखा हायफानो बरक केबेङै बासाय मानखा सबारक हमाले इजराइल सारक इफ्राइमनि बोसारकनो फान कराक हाय ख्लायनाय नै एलेमाबो सावो जों थाइसिङो आबानो खुक तांलाय जाक किचिं आ जरावो बरक टेक्टो बिसिङो तंलाय तंजाओ तै गोबांमा बरक काइतर बायबो काकाक लायखा गोबांमा जरावो बरक काइतर बायबो काकाक लायखा हायफानो वाइसा वैसु बरक सुब्रायो तंथकलाय जावो खनायतने खापानि किचिं जों जेफोरफानो बखा बायलाय मगलाय तंथाय गरै जों बखा थांसावै काइतरवो
subrai kaitorbo khaksang laiwi tongthok laibo tongnani nango tamhin bo boni thani sini khaksang mung bai tongthok mung boni thani sini lengla mung kanai tongani khabani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi bose sini khaksang mung bai tongthok mungni yaphang tei bose sini langmani tuimuk chini langma majunai Jakaria bichaprem chini tangcharo jeng thanai sonaro jeng sijakno ang borokno musui se ringnai borokno thansa khlainai tan hinba ang borokno phiokha tei borok bosong kwbangma tongma bai abo haino bosong kwbangma wngphinai hinai oro jeng Jakaria bichap rem chini tangcharo sijaknogo Romni Titus Kristo bisi sni siu Jerusalem no chopro khokpru tabok ni slai borok kabang aro tongmani khnami tonjani khapani kiching musui mani abo mungsa sugo sui khorang khlaimani no se hono borok roksa sukno jeng mungsa sukbai sui khorang khlai hori oro phaidi ayang ta thangdi bathakdi akorok nicheng holayo saholayo borokno waisa bai salani thangkhang ke borok bangma no waisa bai salani thangkhang ke abo haike sui khorang khlai khlai laibayo borok kokta sadi khonjuka di homani tabo koroksa kaitoni selengke abono huisal se nei sao kaitor sao bo borokno huisal sui se waisa bai buthu khlainai nei khnai tonjani khapani kichi jeng saimano omo tabokbo nangphaiya tei nabo nangyakho tamni hinba ulni batango borok dopharokni bisingo piring poroi wngwi matong bainai nei sao subrai Jisu Kristoni jorao Israel songrok borokni hawo kwbangmano tamokhe subrai Jisu Kristo sajak bo thangbai khe Jerusalem sokomor jaknai nei kubuino abo haino bungkha Kristo bisi sini chiu Kristo bo bisi thamsi thamo kruso khasijago tei Kristo bisi sini chiu ke Jerusalem sokomor jakha Romni Titus bai hake Judai rok rumbubagra ha kuplung piring poroi wngwi matong baikha Jakaria bichap rem chini tangchuko jeng thanai soni kiching oro jeng seijaknogo ang borokno dopharokni bising kainai borok haksalma hawo tongwibo ano muito khlailaibainai borok bwsarokno twiwi kathangno tonglaibainai tei kiphilwi phailai baiphinai nei Jakaria bichap rem chini tangchuko jeng seijaknogo swbani oro humale kaitorni oro se tabuk chini molo kwbangma Judai rok borokni hawo phirok baikha tamke kaitorni thanio borok phirok yakja khnai tonjani khapani kiching Israel sarok kaitorno tabuk jora boklaiwino tongkho kaitorno borok yasaklai mania boni bwkhao aboni bagwi borok tabuk jora kwmajaklai piring poroilai haibano salsa borok bwkha kifilnai tei afro kaitor borokno huisal suma haikhe waisa bai borokno thasa khlainai buthu khlaiphinai jeng saimano borokni hawo kisa gothok mung kwrwi wngma bai borok kwdwk tongwi manlaiya borokni hawo tei bwini hawo phirogwi mathang laibai phio tabokni jorao khnai tonjani khapani kiching Israel sarok borokni hawo tabok tongwi manlaiya gothok mung kwrwini bangwi tamokhe borok salsa borokni hawo tongwi buthu khe tonglai manlaiphinai abo bofro nei male jefru borok subrai Jisu Kristo no Masia nei poito khlailaibai phinai abo bofro ngai male tekto bai tekto kotor ni jorao apro se borok bwkha kifilnai tei borokno subrai Jisu Kristo mathang phinai buthu khlai phinai tei bisi saisani molo a bwkha kifilnai Israel sarok Jisu bai matongwi bainai
Jakaria bisab remchini tangchiyo जों थानायसिनाव जों सैजाकनो किचिं आं बरकनो इजिप्टनि फिरक्रै तुबनाय आसिरियानि थमै तुबनाय आं बरकनो गिलियाद वो ते लेबानन वो तुबनाय ते बरकनि बागै तंथाय नुकजाक्लाक नैचोंगारो सैजाकनो ताबुक सिनि मलो इजिप्ट हावो जुदाय संरक आसकले बांया आंखाखौ अमा उलावो पिरिं परय ओंबाय फ्रुनि कक्से आंनाय जसुआ बिजाबनो काहाम खे खुक टांखे सायमन्नाय लेबानन समाय तांजाक हावो खबजाक हरो किसा बरक पयतो ख्लायलायबायबो बाइबेल वो पिया तैबाय बक तै रियर नाय नै सामाबा अम लेबानन संरकनि सालग्राबाय बोखागनि ककबो खफर जाखना नै ताबुक फानो आरो बा हा काहाम थागजाकतै गोनांमा गोजा आरनि बरक खोनायतोंनाय खापानि गिचिं जे ओंबो समाय तांजाक हा बिसिङनो खबजाक हरो लेबानन तामखे ताबुकनि मलो जुदाय रकनो काइतर लेबाननो तंरयाखौ तामखे सालसा बरक निनो ओंनाय आ लेबानन हा बिसि साइसानि मल सकफाया साक आबो ओंलाक खोनायतोंनाय खापानि गिचिं इजराइल सारक काइतनि ककनाया काइतनो बोरिया काइतनो सुरिया तागजाक मुतायनो सुरिगो आबोनि बागैनो आबो हायखे बरकनि हाव बरक मातंया स्रायमं नाङै बरक बैनि हावो किटिं लायबै मातंग लायो पिरिं परय ख्लाय आबोनि बागै जों जिनि सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो सुरिथाय बनो खुलुमथाय बसे चखाव थांनानै लामा ते बसे आ बिसि साइसाव थांनानै लामा खोनायतोंनाय खाबानि किचिं जिसुनो पयतो ख्लायदि जाकारिया बिचाब रेमचिनि तांचि सानि सिमि तांचिनि जों सैजाकनो हाके बो बिरमान तैज्लां तै लायना तै पिपाक जाक तैज्लांनो बो सप्रागवाना आवबाय दैमारकनि तियारि कुथु रक सानो रामसाय थांबायनाय आसिरियानि कुं चुकमों बारारय रजाकनाय ते इजिप्टनि बुबाग्रानि रायदां बाककै रहरजाकनाय हाके आं बरकनो सुब्रायवो फानक्रा ख्लायनाय हाके बरक बनि मङै थांफाय ओंलायबायनाय अमो सुब्राय साव नैचोंर सैजाकनो किचिं इजराइल संरकनो काइतर इजिप्टनि वानामा सिंसा खे फियगै बरकनि हावो समाय तांजाक हावो काइतर पैला बरकनो तलाङै रैयो बुस्कांनि सालो बो बरकनो थुमफ्रो ते बो वानामा सिंसा अंकुकनाय आबनो तै जेरामिया बिजाब रेमनै चिथामनि तांसनि बाय तांचारो स्राय खे सैजाक नुगोचों तावखे जों जाकारिया बिजाब रेमचि साव थांनायसवानो जाकारिया खातुंमंनि दियारि सिमिया बो कबैनि बो दियारि खातुंमंनि दियारि ओंमा बाय सुकसग्याखो तमनि हिनबा ताताल खातुंमं फानो बो रैमानो दियारि फात्रा रखाय स्राबसानि बागैले बरकनि साकाव मानै खोनैनि हामारि सकफायखा तमखे सालथांबायनि मेसेन नायरक आलेक्जेन्डार ते रुमनि सेंक्राग्रक बरकनो बेलाय टेक्टो रलाय बायखा इजराइल दफानि थानि आबो बेलाय टेक्टो कतर क्लायो ओ जाकारिया बिजाब रेमचि साबो बनि बरकनि मेरा मरकनाय काहामनो तैबैनो सावनाय मेरकनि बागै बायथांनि लांमा रवै मोननाय आ मेरा मरकनाय काहामनि कक ओ बेरेम रेमचिसा सानाय आबोनि उलो मेरा मरकनाय हामया ख्रिस्टनि आरिनि कक बुचों अरो मानलायनाय ओ बरकखे मेरा रकनो राथारिसे जानाय जाकारिया बिजाब रेमचिसानि तांसो जों सैजाकनो
o Lebanon nini duglam no phiokti hor nini kedar bufang no sogui pasithung nichong ro seijak nogo okok thai sawi phunukna nayo Zakaria ni ulobu Israel dofa piring poroi angma thagya nei abo rum songrokno khlaikna nei maon sugo Alexander nono sringlai samango yakrolai khawta Alexander nono sringlai samango yakrolai khawta borok rum songrok bo borok salgra baini phailayo Lebanon ni kedar bufang belai kaham tei mungmanjak Solomon nok thar tangfru Lebanon ni kedar bufang nawine bo nok tango nok thar tei aha Solomon ni han tini abu phang aro nukna se tuksio kedar bufang kisi sa se tongsio abu phang kothor bai siari tongma rogo kingke hamsok khata sanatangke Lebanon bu soi kothor bai siari mang nong kaplang tabake chung Zakaria bijab remchi sani tangni ho thanglai sona ora chung suijak nugo phir bufang chirikhok di tamni hinba kedar bufang klaikha tamni hinba phan krak rok kurikha bufang kotor rok kurikha basanni o ok bufang rok chirikhok di tamni hinba bolong kuthukma kurikha Israel ni salgrabai phaichingo o basan klayo ahao kwangma ok bufang tongo khaitane khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlai chini kaitor bo ni thani ani thani nayo boni songdari sajlano poito khlai thang nei takjak motai no khlom nai rakno omhai kheno kaitor sraimung ruwo te bo busthumo subrai Jisu Kristo no poito khlai di haken nang mathang nai te nang boni hamari kaplang man nai ni langmawo pholani hamari te oho tong sakni hamari khanai tanai khapani kiching chungtine asik nok khnalai grasne buskani panda malai laiswana afro chung te bo kaitani kokthani te kaham kam salai disringlai nai afro boni hamari te bo yachaklai nai kaito nongmai tong sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandana khalagui nai tamani bagui te panda paya sak jora kaitani kokthai rakno khnaragui srangragui tamani bagui nana belai ke hambai maruo chung pandani paithago sok phalaijak chung tini khna laima rakno hain haite kisi sa moi to khlaibai chung pandana mathago bakhak thanglaibana chung khana laika nang kaitor bai haksal haike sakno ma tongana tamokhe moi to narakdi kaitor nang bai na tongo kaitor chungbai na tongo chung jefru kaitor no karui haksal thanglaio afroke kaitor chungno mungsake bini bakhak sotonoi nahorui tobo phiro kaitor chungno hamjagui supragui phorongui mano abono chung bakhatui thai karai tamni hinba kaitor chungno kothok mao klaijak hakorni sudana boti sai tobui mano chung jefruni simi bobai tongaina chini hafar kwar engui thango kaitor bai mang tongnai rokni thanio pholani phan tongoi tongo okok thai rokno chung tini khna laika phadi okok thaini bagi chung tabo kaitorna hambai lainai te suriwi pandana mathang bakhak thanglai suana surinai kuchotani china pha kaitor nana belai ke hambai nini kok thaini bagi nini kok thai chuna khakasang ruwo khasrang ruwo te khabasa ruwo tini opanda wasung nini kok thai khnama rokno bakhau chuinarak manani chubadi nang satui nang phrungtui khe tongmanani chubadi panda naitona jotoni ni bosarokno podre pod birman hakbeng jangjal yakni phiogui tongri te apha kaitor nini phola katharbai tuidole tuichagui tongri surima jisuni mangbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk te bukhuk song jottono o pandana nai tomani bagi jeng buskani pandawa hain hai malai laifinai tebo kaitoni kokthai kaham jeng khana laifionai kaitonono nini nago jottono tinini bagi hamari bai khobui tonangsithang hambai Haidi thangnai panda Zakaria diari bijapni sungmarini saklai mungkhna laigrana
थांनाय पान्डानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि मोरोगनाय रत्न खाफांनि किचिं फाइदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे राथारजागना नाय तंनाय मेरा रत्न तामो ख्लायदि हनै साकारिया बिजाबसा ए मोरोगदि बि खेङै रहरदि सि तानि चाइपायदि दि बेङै रहरदि खाफांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि दि बमो ओंनाय साहरबायजादि चिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS ख्लायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्डानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल ख्लायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो Chini bukhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Budharna Musuma, Bunino Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. संसारनि मोनफायनायखा वानसगैनर नायजासिदि अ ताखरा बुखरा फायबायदि खाखि फिलदि
Jesus siani kati thakra ani lamano prina kuriklayo fio kha nasle nai romi yami fio kha sansar samsoni yami fio kha nasle nai romi yami fio kha sansar samsoni
ani folani khak sang ma le nang no ani be khano shi shong nai le nang no angklai tong furu kho chanai nang no bai krup za lang ma no nai thong ru nai nang no ni ni mong se ani sha khang kai to ni ni mong se ani bi thi ka ni ni khai rong ma se ani pa
चिंका